Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Ngeni na pu ing kapitung aldo nobena nang Apung Mapamakalulu. Yabe tala pu king kekatang panalangin ding magpasalamat. Petronila Santos and family, Mr. and Mrs. Nick Evelyn Goson and family, Marlene Mendoza, Fallen Lilibet Almentado, Rudencio and Daisy Gonzalez and family, Norma Ignacio, Risa Serrano, Mario Ruth Tres Valles, Binda Villapaña, Net Patrick Reyes and family, Grace Di Macali and family, Julie Santos, Regina Dizon, Diosdado and Serge Di Macali, Beliasar and Amparo Canda and family, Wilfredo and Agnes Alba, Reynaldo and Malu Sampang and family, Florencia de la Cruz, Antonio and Jose Kayanan and family, Wilfredo and Arlene Cortez and family, Perez and Duya and family, Debbie Ann Maluntag, Dave Clarin, Cesar and Jocelyn Maluntag and family, Nelly Santos and family, Terry, Teddy, Jordan Kayanan and family, birthday na pung Shalito. Pasalamat na nang pu Lolita Duro and family, Adela Di Macali and family, Juby Pestin family, Harry Diaz family, Joyce Pagtakhan and family, special intention, Luz Diaz, Charmaine Bingut, Charis Cunan, Carmela Deliac, Jane Canda and family, Nimpa Ramos and family, Debbie Ann Maluntag at Jefferson Santos, at di pung sablang kaladua, Monsignor Tans Palillo, Lorenzo Sarmiento, Ruben, Tito, Cristina, Rosita, Eufresinia, Ramon, Evelyn, Allen, Reynaldo, Carmelita, Marcelina, Faustino, Estrelita, Franklin, Estela, Hipolito, Leslie, Benjamin, Allen, Mirna, Gerardo, Francisca, at Romeo. Talakad tamu pu, magnobena tana pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Kapatad, makatipun tamu pu at makapaligid keni milagrosung rebultu nang Apung Mapamakalulu keni king pisamban, para parangalan taya at manyawad king kayang bendisyon. Dapot bayu pu ing sabla, manyawad ta pang pakalulu at kapatawaran king Dios. Jesus ko, mibait ka, busal ning kasakitan, bang keta iligtas me tau king kasalanan. O Jesus ko, maniwala ku keka, Anak na ka ning tune Dios a mayupaya. O Jesus ko, ikang mengabus kanaku, biklat mong pasbul ning banua karing sablang tau. Jesus ko, yang pusu mu mamuya at pakumbaba, makabidbid yang suksuk, malamya at maganaka. O Jesus ko, ika ing alimbawa, ninuman ing tuki keka, pusanan ning krus na. Ing ketasan alabanan ku sana, alabanan ku sana, kalupa ning keka. Jesus ko, migtalipanpan ka Tingas ke ning tinape, ninumang mangan keka, e ne tumakut mate. O Jesus ko, ika ing tune grasya, ninuman ing tanggap keka, mie yang alang angga. O Jesus ko, tanggapan mu ke sana, makiabe king kayarian mu, mangga man king mangga. Panalangin ning kapanisyan. Kaluguran kung Ginu, yaku ing meging sangkan ning kekang lasa at kamatayan. Yaku a mistulang makasalanan, ing mamakibatan king malungkut mung pamaglakbe king taluktuk ning Kalbaryo. Yaku ing mekapasari king lumbe, kalungkutan at sukal a lub ning banal a Indu mu, ding kakaluguran mu talagad, at pati ning mabilug a ketawan. Mikaluku ya sanang malusak king pusu ku kaniting kaisipan anti kanini, at iti sang pamibule. Agyagan na ku king tune lungkut at karing kasalanan ku, at pamagtantung matibe king bayuan ning bie ku. Iti sang kapigaganakan, kabang gagawan ke iting nobena, gawa na kung antimong anak, a malating biasang makiapus karing kekang panugali, matapat king pamaglapit keka, at biasang manatiling mabibie king grasya mu. Panalangin para karing masakit at karing anggang magkakasakit, lalung-lalu na pu karetang miyawan na king COVID-19. Ginung Jesus, ing ari at sentru ning pusu ku, nyo makasiklod kami karing malabitis mu, magparalam pu king kekang kasaupan para karing masakit at ding anggang magkakasakit king miyayaliwang kapagsubukan at kasakitan. Paintindi mu sa karela na ing kapagsubukan keti king yatu, metung yang masalang tanda ning kekang lugud. Uling ing kasakitan ya ing panyubuk mu karing talagang malugud keka. Dinan mu sanang sikanan lub magdala king karelang kapagsubukan, king mitmung tetagan at kapibabatan, antimong kapaglarinan karing kasalanan, at para king lalu mung ikapuri at ikaligaya. O nung arapat ku mu sana ing makirake king lasa mu at kamatayan, ba ku naman sanang subling mie kambe mu king mitmung kaligayan, bang keta nung mapupus na ing pamaglakbe ku keti king karinan ning lua, apurian da ka at kambe ring anggang malugud a tinuki keka, angga king kapupusan mabie kambe mu, mangga man king alang angga. Amen. Jesus yang lunas king kasakitan, ya ing pakibat king kailangan, ya ing mamatawad king kasalanan, ya ing manulung kapanandaman. Jesus yang lunas king kasakitan, ya ing karame king kalungkutan, ya ing pasala king kaisipan. O aleluya, yang kailangan. Litanya ning Pasyon para kang Apung Mapamakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios a miyaklung king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santa Trinidad a metung a Dios, pakaluluan mu kami. Jesus, king alang anggang kabiasnan, pakaluluan mu kami. Jesus a misali king alagang 30 pirasung pilak, pakaluluan mu kami. Jesus makasakab king gabun king pamanalangin, pakaluluan mu kami. Jesus pepasiknangan na ka ning metung a anghel, pakaluluan mu kami. Jesus, king pamaging alu mu mibabad kang pawas at daya, pakaluluan mu kami. Jesus, pigtaksilan nang Judas kapamilatan na ning metung a uma, pakaluluan mu kami. Jesus, ginapus ding sundalos, pakaluluan mu kami. Jesus, pisawili ring keyang alagad, pakaluluan mu kami. Jesus, a dela da kang Ana at Caifas, pakaluluan mu kami. Jesus, tingpaling na lupa ning metung a sundalos, pakaluluan mu kami. Jesus, penganyaya ring mangalaram a saksi, pakaluluan mu kami. Jesus, miyatulan kamatayan agyang ala yang kasalanan, pakaluluan mu kami. Jesus, pigluran da ka, tikpan da mata, pakaluluan mu kami. Jesus, ningad nang mekatatlung Pedro, pakaluluan mu kami. Jesus, a mibie kang Pilato, pakaluluan mu kami. Jesus, pikasaman at piglibak nang Herodes, pakaluluan mu kami. Jesus, makaimalan a maputi, pakaluluan mu kami. Jesus, piglibera ka kang Barabas, pakaluluan mu kami. Jesus, a mengagapak king makatakut a barug, pakaluluan mu kami. Jesus, a mengagasgas pauli ning kasalanan tamu, pakaluluan mu kami. Jesus, kilala ra anting metung a leprosuan, pakaluluan mu kami. Jesus, pepaimalanan dang metung a batang purpura, pakaluluan mu kami. Jesus, mikoronang suksuk, pakaluluan mu kami. Jesus, pemarug da buntuk king metung a timbu, pakaluluan mu kami. Jesus, sinaud dang ipaku king krus ding Judios, pakaluluan mu kami. Jesus, a mibie king kaburian ding kasalang, pakaluluan mu kami. Jesus, a migkarga king beyatan ning krus, pakaluluan mu kami. Jesus, a midala king pipatayan antimong mamung kordero, pakaluluan mu kami. Jesus, libasan da kang alang lunas, pakaluluan mu kami. Jesus, a mipaku king krus, pakaluluan mu kami. Jesus, piglibak da ring mangarawak a dapat, pakaluluan mu kami. Jesus, a mengakung paraiso ketang sinising tulisan, pakaluluan mu kami. Jesus, a menibala kang indu na kang San Juan antimong anak na, pakaluluan mu kami. Jesus, a minapse king mipaimburisan ya king Ibpa, pakaluluan mu kami. Jesus, king kawan na dininan deng aslam leu kanatdu, pakaluluan mu kami. Jesus, a pepatutu king sablang mesulat, metupad na, pakaluluan mu kami. Jesus, a pepaubaya king kayang Espiritu king gamat ning Ibpa, pakaluluan mu kami. Jesus, mapamintu angga king kamatayan king krus, pakaluluan mu kami. Jesus, a meulu king metung a tandus, pakaluluan mu kami. Jesus, a memarayan king pamikasala tamu, pakaluluan mu kami. Jesus, a mikuldas king krus, pakaluluan mu kami. Jesus, a sinubling mebie ibat king kamatayan, pakaluluan mu kami. Jesus, talapamilatan mi king Ibpa, pakaluluan mu kami. Jesus, a mibudbud king Banal a Espiritu karing apostoles, pakaluluan mu kami. Jesus, a peparangal kang indu na matas karing mabie ampong mengamate, pakaluluan mu kami. Jesus, a makalukluk wanan ning Ibpa, pakaluluan mu kami. Jesus, a migtagumpe king kasalanan at kamatayan, pakaluluan mu kami. Pakalulu ka. Ikabus mu ke, Ginu. Pakalulu ka. Pakiramdaman mu ke, Ginu. King sablang marok. Ilisya mu ke, O Jesus. King sablang pamikasala. Ilisya mu ke, O Jesus. King kamua, sama at marok a kapagnasan. Ilisya mu ke, O Jesus. King gera, danup, COVID-19 at peste. Ilisya mu ke, O Jesus. King sablang panganib ning kaladua at katawan. Ilisya mu ke, O Jesus. King alang anggang kamatayan. Ilisya mu ke, O Jesus. Kapamilatan ning kalinis-linisan mung pangakagli. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning kekang makapagmulalang pangabait. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning mapagkumbaba mung pangasirkunsisyon. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning kekang pangabinyag at pamag-ayunu. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning kekang pamirapat-dapat at pamagbante. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning pangaburug at pangaputungang koronang suksuk. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning kalukan mu, lua at kalubasan. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning kakamal-kamalan a kamatayan mu king krus. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning pangasubli mung mebie at pamaitas banua. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning pamitubud mu ning Banal a Espiritu. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning upaya mu antimong Mesias a Talapangabus. Ikabus mu kami, O Jesus. King aldo ning pamanukum. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Ikaming anggang makasalanan. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bangketa parangisan. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bangketa patawaran mu kami. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bangketa ipagkalub mu kekaming mataktak a pamanisi. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bangketa itugtug mu sa karing pusu mi ing grasya ning Banal a Espiritu. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bangketa ingatan mu la at palabungan ding kapulungan king banal mung lagyu. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bangketa pagkaluban mu keng tune kapayapan. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bangketa manatili ke sa king grasya at banal a kasuyuan keka. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bangketa iligtas mu kami king marok a pamisip, king tuksu ning demonyo at alang anggang parusa. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bangketa makapakianib ke sa karing banal. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan mi. Ikabus mu ke, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan mi. Ikabus mu ke, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan mi. Ikabus mu ke, Ginu. Sasamban da ka, O Kristo, at layung pupurian. Pauli ning mal mu Santa Cruz, sinatbus me ing yatu. Manalangin tangan pu. Mayupaya at alang anggang Dios, tinubud me ing kabubugtungan mung Anak, bang iligtas ne ing yatu, at birian mung mayaplak ing kamuam. Kapamilatan na ning kayang daya, ipagkalam me, king balu mi sanang pakamalan, ing alaga ning kekang kaligtasan, at king uli na, ipalwalu mu kami keti king yatu, king sablang dewakan ning kapanaunan ngeni, bang keta karing banua, malyari keng mitutula king bunga ning alang angga. Iti aduan mi king lagyu nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie magari kayabe mu, mangga man king alang angga. Amen. O kaluguran kung Jesus, kanakung Dios at Ginu, malunus na ka sana pu, keni na pin kaladua ku. Nanu pin mo ing kamaldugan ning tula keting karinan? Nung tauling oras ning bie ku, magdusa ku king impyerno. Panalangin a pamupus. O Jesus, ume mu ne pung ibie ing bendisyun mu kekaming anggang mitipun keni king pisamban. Pagamu mi keka king panabang mu sa king balang metung kekami ing grasyang tutu ming kailangan. Sabian tamu pu ing panalangin at aduan ta kang Apu. Panandaman da naman sana detang kaladua da retang maliligalig a e mipunta keti. Mananu na sana ing bendisyun mu milaganap kekami ngan, deta sanang kalulung makasalanan, miyaktangan la ngan king sala mu, balang miyagyag magbalik lub keka. Paburen meng kadet malatan dinan mung lunas, at pamatulan ding kaluguran a makarayu kekami, a makipag-obra at magsumikap, alang tutul para king kinabukasan ding karelang pamilya. Panalangin mi la pu at bendisyunan yu ngan pu ding anggang makipagsapalaran king aliwang bansa. Asadsad na sa pu ing obra da at balu dang tanggapan ing nanumang planu para karela. Jesus, a kekeng Dios at mengabus, makalangan makaburul ngening tatangalan mi. Ngeni pu mamun na kami at lakwan da na ka. Dapot bakalan ming muli ing alaala na ning lugud mung sinugat mi. Dalawan da kang pasibayu at lalakwan mi la ring kalulung pusu mi keka. Balang tibuk da, ipasyag da sa king kaluguran da ka, migit king mismung bie, at magnasa kaming mikapanaun pang antimong iti. Bendisyunan mu kami bayu kami mako, O Jesus. Bendisyunan mu la naman ding pibale-bale mi, ing kekeng kararaptanan. Bendisyunan mu ding mal king bie mi, ding kakaluguran mi, at pati na ring kasalang mi. Amen. Ibpa ming atsu banua, misamban ya pu ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Apung mapamakalulu, pakaluluan mu kami. Apung mapamakalulu, pakaluluan mu kami. Apung mapamakalulu, pakaluluan mu kami. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang kapayapan. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang kapayapan. Nung nukarin ing pamikasama, itanam ke ing lugud mu. Nung nukarin ing pamipanasakit, ing kekang kapatawaran. Nung nukarin ing kapikakunuan, kasalpantayanan keka. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang kapayapan. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang kapayapan. Nung nukarin ing sablang kabiguan, itanam ke ing kapanayan. Nung nukarin ing karalumduman, itanam king kekang sala. Nung nukarin ing kalungkutan, itanam king kekang tula. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang kapayapan. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang kapayapan. Bendisyunan na katamu ning Dios a mayupaya, king Ibpa, Anak, at ning Banal a Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamu pung pansariling kapagnasan kaniting misa, daraun tala naman pu ding makatuking intentions. Kapasalamatan da pu di Almenanza Sarmiento family, Chris and Rona Gomez and family, Raquel Santos. Para king aldo nang kebaitan Aliana Tolentino. Para king special intention nang Chito and Winda Reyes, RHU 2 Mexico staff. Para king Episcopal ordination nang Most Reverend Florentino G. Labarias. Para king malalagwang kapaldanan da ri Father Homer Policarpio, Angelo Bonus, Alma Bognot, Mirna Flores, Fe Kiambao, G. Rica, and Gerald Manaloto. Para king 25th wedding anniversary di James and Maria Lourdes Pangan. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladwa da ri Father Lorenzo, Father Alfredo, Domingo Senior, Faustina, Constancia, Orlando, Valentin, Teresita, Susana, Carmelina, Carlito, Consuelo, at ding maldang kaladwa king purgatoryo. Antimurin ing kaladwa na pung Romeo. Brother Nate. Brother Nate. Sino? Kuya Nate. Si Arya siguro. Talakad ta pu makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu. Mayap a gatpanapun. Mayap a yabak at mayap a bengi. Yan, at atyu tana ngeni king Kapitung aldo pamagsadya para king piyesta na pung Apung Mapamakalulu king kekatamung parokya. Nya ba tang abe-abeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pa at pagsisian ding kasalanan tamu, anyaran ta pa mu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang babie sapat a babala, bayu ka mamarusa, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang atyu nukarin man ating adua o atlu kataung mititipun king lagyu mu, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang mamantabe karing sablang matulang tutupad king kaburian ning Dios, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios, ika ing ganap a kapamisanan ning lugud, ipagkalub mung ding kekang talasalpantaya maging metung la pusu at metung a kaisipan. Mananu na sanang ing kekang balayan magobra ya king pamiugnayan ning metung a katawan. Kakanlungan ning pamipasyag na king katutuan, maging matatag ya sana king pamisan metung ning lugud. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Dimdam keng migsalitang masikan ing Dios, ngana, lumapit kayu keni, ikayung lalaking mamarusa king siudad. Idala yu la ring kekayung sandata." Agad-agad lang dinatang ding anam a lalaking ibat king lual ning pasbul, dalan king dane norte ning templo. Magdala yang sandata ing balang metung. Kayabe re ing metung a lalaking makaimalan linen. Magdala yang bage panyulat king awakan na. Dinatang la ngan at tinalakad king lele na ning altar a tangsu. Kanita ing maslag a sala a pakilala king pangayatsu na ning Dios ning Israel. Sinlag ibat karing mabie lelangan a penibatan na. At linub ing sala king pasbul ning templo. Migsalita ya ing Ginu king lalaking makaimalan linen, ngana keya, "Munta ka king mabilug a siudad, at dinan meng tatak king kanuan ing balang metung at metung a sasaingsing at maliligalig, uli ra ding sablang bage makasumami at mararapat king siudad." At dimdam kung sinabi na ning Dios karing aliwang lalaki ing anti kanini, "Tukyan ye king siudad at makamate kayu. Ala kayung tatagan, e kayu malulunus kenu man. Paten yu la ring matuang lalaki, ring kayanakan a lalaki at babai, ring indu at ding anak. Dapot e ya tatagkilan ing ninuman ating tanda king kanuan na. Magmula kayu kening templo ku." Inya migmula la karing makatuang pakatalakad king templo. Ngana pa karela, "Dinatan ye ing templo, katmuan yu la ring patyu na karing bangke. Kimut na kayu." Inya pigmulan da lang pemamate ring tau kilub na ning siudad. Kanita ing maslag a sala pakilala king pangayatsu na ning Ginu, likuan ne ing pasbul ning templo, at minta ya king metung a lugal, babo da ring mabie lelangan. Lidlad da la ring pakpak da, at sinulapo lang ibat king yatu, kabang makalawe ku. At tinuki la karela ring parugang. Tinuknang la sinaguli king pasbul, dalan dane aslagan ning templo. At ing maslag a sala atyu babo ra. Akikilala ku la king ila naman ding mabie lelangan a kanakung ikit lalam ning Dios ning Israel, karin king ilug ning Kebar. Atin yang apat a lupa ing balang metung karela, at apat a bagwis, at ing gamat tau king lalam na ning balang bagwis. Kalupa ra lang kalupa retang ikit ku king bebe na ning ilug ning Kebar. Taglus-taglus yang melaus ing balang metung at metung karing mabie lelangan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing ligaya ning Ginu lalagpus king banua. Ing ligaya ning Ginu lalagpus king banua. Purian ye ing Ginu, ikayung talasuyu na ning Ginu. Purian ye ing keyang lagyu. Mananu na sana ing lagyu na ning Ginu, yang purian da ngeni, at king kapilan pa man. Ing ligaya ning Ginu lalagpas king banua. Manibat king aslagan na ning aldo, anggana king albugan na, ing lagyu na ning Ginu purian ya. Ing Ginu magari ya karing sablang bansa, lalagpus king banua ing keyang ligaya. Ing ligaya ning Ginu lalagpus king banua. Ninung kawangis na ning Ginung kekatamung Dios, a makalukluk king tronu, karin king banuang matas. Dapot karing ketang keyang kabilian, tatando ya ban banua at yatu akit na. Ing ligaya ning Ginu lalagpus king banua. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. Mata ku keka lang ibuklat, O Ginu, ban kaku lang akit ding makapagmulala nang katutuan ning kekang kautusan. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, Nung ing kapatad mu mikasala ya keka, lapitan me at ipakilala mu keya ing pamikasala na. Dapot daptan mu king makalihim, ita sanang ikayu mung adua. Nung pakiramdaman na ka, ikua me mung abalik a lub keka ing kapatad mu. Dapot nung e na ka pakiramdaman, mituki kang metung o adua katau, ban ing nanumang piyamanuan yu malyaring mipatutuanan king amanu ra ding adua o adua katau, antimo ing sasabian na ning kasulatan. Dapot nung karela man e ya makiramdam, isumbung mu ing sabla king iglesia. At nung kanita man e ya makiramdam king iglesia, yapus mu nya mung anting metung a dayuhan o metung a talapanyingil buis. Sasabian ku kekayu, nanu man ing e yu paintulut keti king yatu, e mu naman mipaintulut karing banua. Nanu man ing paintulut yu keti king yatu, karin man banua mipaintulut. Antimurin sasabian ku kekayu, nung ding adua kekayu keti king yatu, misan metung la king nanumang aduan yu king panalangin, ipagkalub na kekayu ning Ibpa yung atsu banua. Uling nukarin man ating adua o atlu kataung mititipun king lagyu ku, atyu ku karin libutad da. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king omilia. Magandang hapon, magandang araw, umaga, gabi. Nakakamiss po talaga yung punong-puno ang ating simbahan, lalo na pag Sunday, no? At sa mga ilang linggo, eh, unti-unti na sanang dumarami yung mga nagsisimba. Yung first Mass, at least puno yung mga designated seats natin. Mga 100, mga 100 lang ang mga designated seats dahil meron tayong physical distancing. Pero pag napuno na po yun, masaya na po. At least, puno yung kahit dalawa lang nakaupo sa isang bench, no? At kahit yung mga weekdays natin, at least, hindi na lang yung kami-kami nung lockdown. At least mayroon na pong nagsimba. Kaya lang nung Saturday afternoon, bigla po tayong nag-lockdown. Linggo, Lunes, Martes, hanggang ngayon, bukas. Magbubukas na po tayo bukas. Kasi dahil sa balita ngang nagkaroon ng positive na COVID-19 dito, na ito po'y para lang mag-ingat lang tayo, na, at para pong ako'y may mas mabigat na tungkulin bilang pare, ang manguna sa pag-iingat, no? Kaya po ganong nag-lockdown tayo rito sa simbahan, no? Sa amin pong mga pare, siyempre, no, mas nakakaganang magmisa na marami yung tao kaysa sa kokonti, no? Tsaka siguro pag magsisimba, mas nakakaganang magsimba na marami kang nakikita kaysa sa iilang lang. Nakaka-inspire yung presensya ng bawat isa. Pero ganun pa man po, kahit na ganun nakaka-inspire ang marami, nakakagana yung marami, hindi ibig sabihin na pag marami, doon lang nandoon ang Diyos. Na para bagang pag marami, yun ang sasamahan ng Diyos. Kung kokonti lang, wala siya. Hindi, no? Kaya very consoling po ang ating ebanghelyo ngayon, yung latter part, yung last sentence, no? "Where two or three are gathered in my name, there am I in their midst." Kung saan mayroon mang dalawa o tatlong nagkakatipon dahil sa ngalan ko, nandoon ako sa kalagitnaan nila. No? Kaya ito pong panahon ng pandemya, kahit ilan lang kami noon, no, hindi ibig sabihin na wala ang Diyos. At ngayon, kahit kokonti tayo ngayon, hindi ibig sabihin na iniwanan tayo ng Diyos. Hindi. Kung paano siyang nandoon sa marami during na, yung mga misa, ganun din siyang buhay na buhay ngayong iilang lang tayo. No? Hindi naman kasi nakasalalay sa dami, sa numero, kung dapat marami. Kasi marami naman pong pagtitipon ang mga tao, pero sa palagay nyo, nandoon ang Diyos? No? Halimbawa po, nung normal lang panahon, actually, mas maraming laman ng sabungan kaysa sa simbahan. Ibig sabihin ba, mas nandoon ang Diyos nakikisabong kaysa sa simbahan? No? O kaya, mas maraming laman ng mall kaysa sa simbahan. Ibig sabihin ba, nagmo-mall ang Panginoon kasama yung mga nandoon? Hindi, di ba? Na, kasi ang punto doon eh, yung nagtitipon sa ngalan niya. Eh, yung mga nagsasabong, hindi naman nagtitipon sa ngalan niya. Na, bagamat nga po, kung mayroong mga madasalin, nandoon sa sabungan. Alam niyo po ba yan? Mas madasalin ang mga sabungero kaysa sa nagsisimba. Kasi po, lahat na nagsasabong, nagdarasal na, "Manyambut ku po sana." Lahat yung nagdarasal na mananalo. O, di nagdarasal sila lahat. Pero yun po, iba yung kanilang pakay, na iba yung kanilang layunin, no? So, hindi sila nagkakatipon doon sa ngalan ng Panginoon, kundi sa ngalan ng panalo, no? Sa ngalan ng pera, no? Para din po yung ano eh, alam nyo, mas magaling daw maghikayat magdasal sa amin yung mga driver eh. Yung mga driver, mas marunong silang hikayatin yung mga pasahero nila na magdasal. Bakit? Kasi pag magmamaneho, nakakatakot, kaskasero. Kaya pag nakasakay ka doon, hindi pwedeng ika magdasal, "Diyos ko po, makanyan pong magmaneho ini." No? Pero hindi po dahil nandoon sila, marami sila dun sa, nandoon sila sa isang sasakyan na nagdarasal, di ibig sabihin na nagkakatipon sila sa harap ng Panginoon. Pero sa simbahan po, pag nagkatipon-tipon tayo rito, sigurado, nandito tayo sa ngalan ng Panginoon. At hindi lang natin sa simbahan pwedeng gawin ito, saan man tayo. Magkaibigan, mag-asawa, magkapatid, magkaopisina. No? Kung gusto niyong maranasan at makapiling ang Diyos, magtipon kayo, hindi sa ngalan ng kikitain niyo sa opisina o sa pamilya o kaya bilang magbarkada, kundi sa ngalan ng Panginoon. Ibig sabihin, in the spirit of prayer. No? Siyempre, pag nagdarasal, ibig sabihin doon, ang Panginoon ang gustong makapiling at makasama. No? Kaya, God is more present sa pagtitipon ng dalawa o kahit tatlo lang na siya ang pinag-uusapan. Siya ang laman ng kanilang topic kaysa sa maraming pagtitipon sa anumang lugar na iba ang kanilang layunin. Kaya sa atin po, kung sakali man sa ating pagdarasal, sa ating pagsisimba, ay makita natin kokonti lang tayo, huwag sana tayong mawalan ng gana. Huwag na tayo sanang panghinaan ng loob. Bakit? Ito yung assurance ng Panginoon. Where two or three are gathered in my name, nandoon akong kapiling kayo, kasama niyo ako. And God and Jesus is with us in this small gathering of ours. Praise be the Lord. Thanks be to God. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ang ating mga kahilingan, tayong mga binibigyan katiyakan ng Panginoon na siya'y sumasa atin sa ating mga pagtitipon at na ang mga ating pagtitipon ay ginagawa sa ngalan niya. Sa bawat panalangin, sabihin natin, Ginu, dinan mu keng tetagan magsalitang ibat king lugud. Ginu, dinan mu keng tetagan magsalitang ibat king lugud. Para karing obispo at pari, tanggapan da sanang mitmung kababan ing pamanuman a mimimungkahi karela a manibatan king lugud ding laiko at ding kayanakan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng tetagan magsalitang ibat king lugud. Para karing ating upaya king gubyernu, ingatan da sana king ding ating sikanan a lub magsalita, kambilan da la at layun parangalan, samantalang ding darapat dewakan, makwalta la man o masikanan, miparusan la. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng tetagan magsalitang ibat king lugud. Para karing libu-libung pamilya a mabibie karing lugal a kalunus-lunus at mitmung kakaluluan, agyagan no sa ning lugud pamikakapatad at kagalangan king sarili, ban misan metung la king pamisaup-saup a pamidadamayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng tetagan magsalitang ibat king lugud. Para kekatang ngan makatipun keti at ding aliwa, miyembru ning kekatang kapamisanan a e mekatagun, kapilan man sana e ra kakalingwan king ing lugud metung yang bage a e makaperwisyu karing kaparang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng tetagan magsalitang ibat king lugud. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, manibat pa ketang mekikasundu ka king Israel, mitubud na kang propeta, ban umanan de ugali ing kekang balayan. Ipagkalub mu kekaming tetagan manuman king kamalyan ning metung at metung, pauli ning lugud mi keka at king balang metung kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makiabe tamu pu king pamagkanta king dalit king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, babalik mu kami king kekang wangis, kapamilatan da ring kekang sakramento at kautusan. Kimit mung pakalulu mu ke sanang palakaran karing kekang daklat, ban keta atanggap ming yaluk mung lugud, kapamilatan niting sakripisyung iyampang mi keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. E mu kailangan ing kapurian a payabut mi keka, uling iti e makaragdag king kalam mu. Ing yampang ming kapasalamatan, kalam ya namang ibat keka. King babie ming kapurian keka, ikami mu naman ing makinabang, at ikami mu rin ing susulung king kekang grasya, kapamilatan ning pakamalan mung Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalan pu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli ya mebie. I Kristo datang ya, datang ya, datang ya pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose keng esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang tamu ngan umaga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu. Ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot agkas mu ing amanu mu, at kumayap na ku. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu pu ban pangadyan ing dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapat pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu mang espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin. At pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. Ita ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la reng taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa, ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunumanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kaybat mi yang tinggap ing sakramento ning pamisan metung, apalaganap mi sana ing kapayapan ampon lugud karing para ming tau. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan at tukyan ye i Kristo king sablang dapat yu. Salamat king Dios. Mayap a gatpanapun, bengi ning Dios kekayu ngan. Thank you. Magandang araw, magandang hapon. Thank you po sa lahat.